bankada CNRT apresia ba Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais, ne'ebé organiza ona fórum kona-ba enerjia minerais no negósiu Timor-Leste, ba dala lima ne'ebé la'o ho di'ak no susesu. Deputada bankada CNRT, Cedelizia dos Santos konsidera fórum ne'e di'ak no importante tebes, tanba bele promove investimentu no kooperasaun iha setór enerjia no mineiru. Portantu, marka prezensa iha fórum ne'e kuaze nasaun 20 resin, no iha mós espozisaun ne'ebé mak aprezenta husi kompañia organizasaun sira iha área minerais no enerjia, nune'e ida-ne'e sai oportunidade ne'ebé di'ak tebes hodi promove nasaun doben Timor-Leste. Molok ha'u ko'alia kona-ba kestaun ida ne'ebé mak ha'u preokupa, ha'u hakarak uluk nanain hato'o hanesan reprezentante povu hakarak fó parabéns no apresiasaun ba nonu governu konstitusionál, liuhusi Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais, inklui Autoridade Nasionál Mineiru no Autoridade Nasionál Petróleu nian, ne'ebé mak realiza ona fórum dala lima nian kona-ba enerjia minerais no negósiu Timor-Leste nian, ne'ebé mak hodi promove investimentu no kooperasaun iha setór enerjia no mineiru, ne'ebé sei realiza durante loron tolu husi horisehik to'o 26. Ha'u hanoin fórum ne'e marka prezensa husi nasaun kuaze 20 resin, iha mós espozisaun ne'ebé maka mai aprezenta husi kompañia organizasaun sira iha área minerais no enerjia nian. Ha'u hanoin katak oportunidade ne'e di'ak tebes hodi promove mós ita-nia nasaun i sira-nia estratéjia ne'ebé maka partisipante sira ho estranjeiru tenke selu mós kontribuisaun ruma ho montante orsamentu ida ne'ebé mak tuir ha'u haree signifikante tebes. Entaun, maneira di'ak ida ba ita-nia governu mós hatama reseitas ba ita-nia rai laran, aleinde halo promosaun ba ita-nia rekursu sira ne'ebé mak iha. Tuirmai ha'u preokupa. Entretantu, Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais organiza fórum kona-ba enerjia minerais no negósiu Timor-Leste, ne'e realiza durante loron tolu, hahú husi loron 24 to'o loron 26 fulan Novembru tinan ne'e. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.